Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Nih rumah serem bener ya. Ada yang nempatin kagak sih ya? Penasaran dah. Tiap hari pulang lewat sini, tapi kagak pernah ngeliat orangnya. Permisi, Pok. Mpok ngapain di sini? Astagfirullahaladzim, kagetin aja sih bang. Kagak, ini Ayu cuma bingung. Tiap malam Ayu lewat sini. Di rumah ada penghuninya kagak sih? Serem bener. Kagak tahu sih, Pok. Tiap malam Ayu juga lewat sini. Tapi kagak pernah tuh ngeliat ada orang di rumah ini. Jadi penasaran. Samperin ya, Pok. Yang bener aja bang ah. Kagak ah, takut aja. Tapi kan Pok penasaran, Pan. Iya sih, tapi takut ah. Nggak apa-apa, Pok. Pan berdua sama Aye. Ayo coba kita samperin yuk. Ayo deh bang. Bang, ini aman kan bang ya? Iya, aman, tenang aja. Astagfirullahaladzim, bang. Itu ondel-ondel pada kenapa bang? Kagak tahu nih. Coba yuk kita samperin yuk. Bang, kok itu pada berdarah begitu sih bang? Kenapa ya bang? Udah pulang aja ya bang yuk. Ayo takut bang. Bentar dulu. Ayo masih penasaran. Siapa yang berani-berani masuk rumahku? Astagfirullahaladzim. Kagak. Maaf po. Iya maaf. Maaf, Mbah. Ini saya bawa orang yang buat dijadiin tumbal. Apa? Bagus. Sekarang kamu ikat ondel-ondel itu. Lah, jangan po. Bang. Pulang kabur, kabur, kabur. Apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini nih ada Empok Epi yang katanya habis dapat duit dari engkongnya, terus dia mau jajan lah tuh ke warung. Wah, kira-kira jajan apa ya teman-teman? Nih langsung aja nih lihat videonya teman-teman. Teman-teman, ini dia Empok Epi datang nyamperin Aye, sumringah bener. Lagi senang rumahnya ya, Po ya. Senang kenapa sih, Po? Tahu-tahu pagi-pagi udah nyatronin Aye aja, pengen divideoin ya. Kagak bang, aduh, Aye lagi seneng nih bang. Soalnya tadi engkong habis dapat uang kontrakan tuh, nagih uang kontrakan, Aye langsung palak aja dah. Aye minta kong buat jajan, Aye dikasih, dikasih banyak bener dah. Nah sekarang Aye mau ini nih bang, sekarang Aye mau jajan nih bang. Jajan apa ya yang enak ya? Oh iya, Aye mau jajan es krim Sultan bang. Yang panjang itu tuh kayak kereta. Hihi, ada kan es krim yang begitu ya? Aduh seneng banget Aye ini bang. Mau jajan apa lagi ya? Permen Yupi bang. Wah iya permen Yupi tuh manis banget dah bang. Iya Aye suka banget dah ah. Terus apa lagi ya bang? Wah banyak dah bang, ntar Aye jajanin. Abang mau Aye jajanin nggak? Jajan nyam-nyam gitu apa-apaan ke bang? Ciki-ciki dah. Aye beliin dia, tenang aja, tenang. Tenang, Aye lagi habis dapat duit nih dari singkong. Ayo, ayo cepetan nih, keburu Aye pergi nih. Aduh, si abang Baron lama banget mau Aye jajanin kagak? Kagak ah. Udah buat Empok Epi aja. Emang dikasih berapa ya mangkong? Dikasih berapa juta ya? Ah, kagak banyak sih. Ah, cuma 10.000. Wah ilah 10.000 gaya-gayaan pengen traktir Aye. Lah namanya usaha bang. Tapi seneng banget bang 10.000. Pengen beli es krim Sultan ini. Lah kurang po, apa gimana urusannya? Kurang ya? Lah kata engkong ini udah banyak banget. Malah masih ada kembaliannya. Lah dibohongin engkong berarti. Ya, engkong mah ah. Ya udah deh bang, Aye mau balik lagi ya. Mau nyusulin si engkong. Engkong bohongin Aye nih. Aduh, ya udah bang ya, dadah, dadah. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk.